Bienvenue sur Graines de prière. Ce soir, nous entrons dans un combat spirituel avec une foi ferme et une prière ciblée. Que toute attaque nocturne s'arrête, que toute oppression recule et que ta nuit devienne un territoire de paix sous la main de Dieu. Nous allons laisser la parole parler avec puissance à travers les 12 psaumes puissants, des psaumes de vérité, de délivrance, de refuge et de victoire. Installe-toi, respire, mets le volume doux si tu veux dormir pendant la prière. Et surtout, reste jusqu'à la fin. Si tu es prêt, écris Amen en commentaire et déclare « Ma nuit est couverte, mes ennemis sont confondus, et Dieu veille sur moi. » Psaume 119. Heureux les hommes qui ont une conduite intègre et suivent dans leur vie la loi de l'Éternel. Heureux les hommes qui suivent ses préceptes et cherchent à lui plaire de tout leur cœur. Ils ne commettent pas le mal, ils suivent les chemins que Dieu leur a tracés. Tu as promulgué tes décrets pour qu'on les respecte avec soin. Que j'ai assez de fermeté pour observer tes ordonnances. Alors je n'aurai pas de honte lorsque je considérerai tous tes commandements. Je te célébrerai dans la droiture de mon cœur en étudiant tes justes lois. J'observerai fidèlement tes ordonnances. Ne m'abandonne pas complètement. Comment, quand on est jeune, avoir une vie pure? C'est en se conformant à ta parole. Je veux te plaire de tout mon cœur. Ne permets pas que je dévie de tes commandements. Je garde ta parole tout au fond de mon cœur pour ne pas pécher contre toi. Béni sois-tu, ô Éternel. Enseigne-moi tes ordonnances. Mes lèvres énumèrent toutes les lois que tu as prononcées. J'ai de la joie à suivre tes préceptes autant que si je possédais tous les trésors. Je veux méditer sur tes directives et fixer mes regards sur les voies que tu traces. Je trouve un grand plaisir dans ce que tu prescris et je ne veux jamais oublier ta parole. Fais du bien à ton serviteur, accorde-moi de vivre, je me conformerai à ta parole. Ouvre mes yeux pour que je voie de ta loi les merveilles. Je suis étranger sur la terre, ne me cache pas tes commandements. Je brûle en tout temps du désir de connaître tes lois. Tu menaces ces orgueilleux maudits qui s'écartent de tes commandements. Délivre-moi du déshonneur et du mépris, car j'observe tes lois. Quand même des puissants délibéreraient contre moi, ton serviteur encore méditerait tes ordonnances. Tes préceptes font mes délices, ils sont mes conseillers. Je suis collé à la poussière. Sauve ma vie selon ce que tu as promis. Je t'ai exposé ma conduite et tu m'as répondu. Apprends-moi tes commandements. Fais-moi discerner le chemin tracé par tes décrets pour que je réfléchisse à tes prodiges. Je suis accablé de chagrin. Relève-moi conformément à ta parole. Détourne-moi du chemin du mensonge et, dans ta grâce, fais que je vive selon ta loi. J'ai choisi le chemin de la fidélité, je me conforme à tes décrets. Je me tiens attaché à tes édits. Épargne-moi la honte, ô Éternel. Je veux courir sur le chemin de tes commandements, car tu m'en donnes une large compréhension. Ô Éternel, enseigne-moi le chemin de tes ordonnances, et je le suivrai jusqu'au bout. Donne-moi du discernement, et j'obéirai à ta loi. Je la suivrai de tout mon cœur. Fais-moi marcher sur le sentier de tes commandements, car je m'y plais. Veuille incliner mon cœur vers tes enseignements plutôt que vers le profit matériel. Détourne mes regards des choses vaines, et fais-moi vivre dans les voies que tu as tracées. Accomplis pour ton serviteur ce que tu as promis en faveur de ceux qui te craignent. Écarte loin de moi la honte qui m'effraie. Tes lois ne sont-elles pas bonnes? J'ai une vraie passion pour tes commandements. Dans ta justice, sauve ma vie. Que ton amour, ô Éternel, s'étende jusqu'à moi et ton salut selon ce que tu as promis. Et je pourrai répondre à celui qui m'outrage, car j'ai mis ma confiance en ta parole. Ne laisse pas ma bouche s'écarter de la vérité, car je me fonde sur tes lois. J'observerai ta loi sans cesse et pour toujours. Alors je pourrai vivre dans la vraie liberté, car j'ai à cœur de suivre tes préceptes. Je parlerai de tes édits devant des rois sans éprouver de honte. Je ferai mes délices de tes commandements que j'aime. Je tends les mains vers tes commandements que j'aime. Je veux méditer sur tes ordonnances. Rappelle-toi ce que tu as dit à ton serviteur et qui m'a donné l'espérance. Dans ma misère, mon réconfort, c'est que ta parole me fera vivre. Des orgueilleux se sont moqués de moi sans aucune mesure. Je ne dévie pas de ta loi. Je me souviens des ordonnances que tu nous as données jadis, ô Éternel, j'en suis réconforté.
Je suis vivement indigné en voyant les méchants qui délaissent ta loi. Je fais de tes préceptes le sujet de mes chants dans mon lieu de séjour. La nuit, ô Éternel, je pense à toi, j'observerai ta loi. La part qui me revient, c'est de me conformer à tes commandements. Mon lot, ô Éternel, je le redis, c'est d'obéir à tes paroles. Je t'implore de tout mon cœur. Oh, fais-moi grâce selon ce que tu as promis. J'ai réfléchi à ma conduite et je règle mes pas sur tes commandements. Je m'empresse sans différer d'obéir à tes lois. Les filets des méchants m'ont enserré sans que j'oublie ta loi. Au cœur de la nuit, je me lève afin de te louer à cause de tes justes lois. Je suis l'ami de tous ceux qui te craignent, de ceux qui obéissent à tes décrets. Éternel, ton amour remplit la terre. Enseigne-moi tes ordonnances. Tu as traité avec bonté ton serviteur, conformément à ta parole, ô Éternel. Enseigne-moi le bon sens et la connaissance, car je me fie à tes commandements. Avant d'être humilié, je faisais fausse route, mais maintenant je me conforme à ta parole. Que tu es bon et bienfaisant, enseigne-moi tes ordonnances. Des orgueilleux inventent contre moi des mensonges, mais moi, de tout mon cœur, je suis fidèle à tes décrets. Leur cœur est insensible. Mais quant à moi, ta loi fait mes délices. Il m'était bon d'être affligé afin d'apprendre tes préceptes. La loi que tu as édictée est pour moi plus précieuse que 1000 objets d'or et d'argent. Tes mains m'ont façonné et affermi. Accorde-moi l'intelligence pour que j'apprenne tes commandements. En me voyant, ceux qui te craignent se réjouissent, car je me fie à ta parole. Je sais, ô Éternel, que tes décrets sont justes. Si tu m'as affligé, c'est par fidélité. Que ton amour soit ma consolation conformément à ta promesse envers ton serviteur. Témoigne-moi ta compassion pour que je vive, puisque ta loi fait mes délices. Honte à ces orgueilleux qui me maltraitent sans raison. Moi, je médite sur tes commandements. Qu'ils reviennent à moi ceux qui te craignent, ceux qui connaissent tes édits. Que mon cœur soit intègre pour suivre tes préceptes, afin que je ne sois pas dans la honte. Je languis après ton salut, je fais confiance à ta parole. Mes yeux s'épuisent à guetter ta parole. Je me demande, quand viendras-tu me consoler? Je suis semblable à une outre enfumée, pourtant je ne délaisse pas tes ordonnances. Combien ton serviteur a-t-il de jours à vivre? Quand viendras-tu juger ceux qui me persécutent? Des orgueilleux m'ont creusé une trappe au mépris de ta loi. Tous tes commandements sont dignes de confiance. Mais on me persécute en disant des mensonges. Viens donc à mon secours. Encore un peu, et il me terrassait. Mais je n'ai pas abandonné tes ordonnances. Sauve ma vie dans ton amour, afin que j'obéisse à tes commandements. Éternel, ta parole est fondée dans le ciel et pour toujours, et ta fidélité demeure d'âge en âge. Tu as fondé la terre, elle subsiste. Selon tes ordres, tout subsiste aujourd'hui, et tout, dans l'univers, se tient à ton service. Si je n'avais pas fait de ta loi mes délices, j'aurais péri suite à mon affliction. Jamais je n'oublierai tes ordonnances, car c'est par elles que tu me vivifies. Je suis à toi, viens me sauver, car je m'applique à suivre tes préceptes. Des méchants préparent ma perte, moi, je reste attentif à tes édits. J'ai constaté que les choses parfaites ont toutes leurs limites, mais ton commandement est d'une très large portée. Oh, que j'aime ta loi! Je la médite tout le jour. Ton commandement me rend sage plus que mes ennemis, car il m'accompagne toujours. Je suis plus avisé que tous mes maîtres, car je médite tes édits. Et j'ai plus de discernement que les vieillards, parce que j'obéis à tes commandements. Mes pas évitent tous les sentiers du mal pour obéir à ta parole. Je ne m'écarte pas des lois que tu établis, car tu m'enseignes. Que ta parole est douce à mon palais, elle est meilleure que le miel. J'ai du discernement grâce à tes ordonnances, c'est pourquoi je déteste tout sentier mensonger. Ta parole est comme une lampe qui guide tous mes pas, elle est une lumière éclairant mon chemin. J'ai promis solennellement, et je tiendrai promesse, d'obéir à tes justes lois. Je suis bien affligé. Ô Éternel, sauve ma vie conformément à ta parole. Accueille avec faveur, ô Éternel, ma prière comme une offrande, et enseigne-moi tes décrets. Ma vie est sans cesse en danger, mais je n'oublie rien de ta loi. Des méchants m'ont tendu des pièges, mais je ne dévie pas de tes commandements. Tes décrets restent pour toujours mon bien précieux, et ils font la joie de mon cœur. J'ai pris la décision d'appliquer tes décrets pour toujours, jusqu'au bout. Je hais les indécis, et c'est ta loi que j'aime. Tu es mon refuge et mon bouclier. Je fais confiance à ta parole.
Éloignez-vous de moi, vous tous qui commettez le mal. J'obéirai au commandement de mon Dieu. Soutiens-moi selon ta promesse, et je vivrai. Que mon espoir ne tourne jamais à ma confusion. Sois mon appui pour que je sois sauvé. Je porterai toujours mon attention sur tes décrets. Ceux qui s'écartent de tes ordonnances, tu les rejettes tous, car leur dessein n'est que mensonge. Tu ôtes comme des scories tous les méchants qui vivent sur la terre. C'est pourquoi j'aime tes édits. L'effroi que tu m'inspires me fait frémir. Je crains tes jugements. Mes actions ont été réglées par la droiture et la justice. Ne m'abandonne pas aux hommes qui m'oppriment. Prends en charge ton serviteur, pour faire son bonheur. Ne laisse pas des gens orgueilleux m'opprimer. Mes yeux s'épuisent à guetter ton secours et selon ta promesse, la manifestation de ta justice. Agis envers ton serviteur conformément à ton amour. Enseigne-moi tes ordonnances. Je suis ton serviteur. Accorde-moi l'intelligence afin que j'assimile tes décrets. C'est le moment d'agir, ô Éternel, car on viole ta loi. C'est pourquoi j'aime tes commandements plus que l'or, oui, plus que l'or fin. Oui, c'est pourquoi je trouve juste toutes tes ordonnances et je déteste tout sentier de mensonge. Tes lois sont des merveilles, aussi je les observe. Quand on découvre tes paroles, c'est la lumière. Les gens sans expérience y trouvent le discernement. J'ouvre la bouche et je soupire, tant je désire tes commandements. Regarde-moi et fais-moi grâce, selon ce qui est juste pour ceux qui t'aiment. Veuille affermir mes pas par ta parole et qu'aucun mal ne puisse m'asservir. Libère-moi de l'oppression des hommes et moi, je me conformerai à tes commandements. Montre-toi favorable envers ton serviteur, enseigne-moi tes ordonnances. Mes yeux répandent des flots de larmes, car on n'observe pas ta loi. Éternel, tu es juste, et tes décrets sont conformes à la droiture. Tu as fondé tes ordonnances sur la justice, et elles sont très sûres. Pour moi, je suis saisi de la plus vive indignation à l'égard de mes ennemis, car ils négligent tes paroles. Ta parole est pleinement éprouvée, c'est pourquoi ton serviteur l'aime. Je suis petit et méprisé, mais je n'oublie pas tes préceptes. Ta justice est juste à jamais, ta loi est vérité. Je suis dans la détresse, l'angoisse me saisit, mais tes commandements font mes délices. La justice de tes édits est éternelle, donne-moi du discernement et je vivrai. Je t'invoque de tout mon cœur. Éternel, réponds-moi et j'observerai tes décrets. Oui, je t'invoque, veuille me secourir, et moi, je me conformerai à tes édits. Je me lève avant l'aube pour implorer ton aide, je fais confiance à ta parole. Avant la fin des veilles de la nuit, mes yeux sont déjà éveillés pour méditer sur tes paroles. Dans ton amour, écoute-moi. Ô Éternel, sauve ma vie conformément à ta justice. Des gens aux desseins criminels me serrent de tout près. Ils se tiennent loin de ta loi. Mais toi, Éternel, tu es proche. Tous tes commandements sont vérité. Depuis longtemps, tes ordonnances m'ont appris que tu les as établies pour toujours. Considère mon affliction. Délivre-moi puisque je n'oublie pas ta loi. Défends ma cause, délivre-moi et sauve-moi la vie selon ce que tu as promis. Le salut est loin des méchants, car ils négligent tes décrets. Ta compassion est grande, ô Éternel, sauve-moi donc la vie conformément à tes principes de justice. Mes ennemis, ceux qui me persécutent, sont innombrables, mais je ne dévie pas de tes édits. Je vois avec dégoût des traîtres qui n'obéissent pas à ta parole. Mais considère combien j'aime tes ordonnances. Ô Éternel, dans ton amour, sauve ma vie. Ta parole, dans sa totalité, est vérité, et tout le droit que tu as établi dans ta justice est éternel. Sans raison, des puissants me persécutent, mais je ne tremble qu'à ta parole. Je fais ma joie de ta parole comme celui qui trouve un grand trésor, mais je hais le mensonge, je le déteste, et c'est ta loi que j'aime. 7 fois par jour, je redis tes louanges, à cause de tes justes lois. Grande est la paix de celui qui aime ta loi. Aucun obstacle ne le fait trébucher. Je compte sur toi, Éternel, pour me sauver, et j'exécute tes commandements. J'obéis à tes ordonnances, car je les aime intensément. Je me conforme à tes décrets et à tes ordonnances, car toute ma conduite, tu la connais. Que mon appel à l'aide, ô Éternel, parvienne jusqu'à toi. Donne-moi du discernement conformément à ta promesse. Que ma supplication parvienne jusqu'à toi. Délivre-moi selon ce que tu as promis. Que la louange jaillisse de mes lèvres, car tu m'enseignes tes décrets. Oui, que ma langue célèbre ta parole. Tous tes commandements sont justes. Par ta puissance, viens à mon aide, car j'ai choisi de suivre tes directives. Je désire ardemment que tu me sauves, ô Éternel.
Ta loi fait mes délices. Oh, que je vive pour te louer, et que tes lois me soient en aide. Je suis errant comme une brebis égarée. Oh, viens chercher ton serviteur, car je n'oublie aucun de tes commandements. Psaume 78. Mon peuple, écoute mon enseignement, sois attentif à ce que je vais dire. J'énoncerai des propos instructifs, j'évoquerai des secrets du passé. Nous avons entendu et nous savons ce que nos pères nous ont raconté. Nous n'allons pas le cacher à leurs descendants. Nous redirons à la génération suivante les œuvres glorieuses de l'Éternel, les puissants actes et les prodiges qu'il a accomplis. Il a fixé une règle en Jacob, établi une loi en Israël, et il a ordonné à nos ancêtres d'enseigner tout cela à leurs enfants, afin que la génération suivante puisse l'apprendre et que les enfants qui viendront à naître se lèvent à leur tour pour l'enseigner à leurs propres enfants, afin qu'ils placent leur confiance en Dieu, qu'ils n'oublient pas comment Dieu a agi, et qu'ils observent ses commandements, qu'ils ne ressemblent pas à leurs ancêtres, génération indocile et rebelle, génération au cœur trop inconstant, dont l'esprit n'était pas fidèle à Dieu. Les hommes d'Éphraïm, armés de l'arc, ont tourné le dos au jour du combat. Ils n'ont pas respecté l'alliance de Dieu, ils ont refusé de suivre sa loi. Ils ont oublié ses exploits et les hauts faits opérés sous leurs yeux. Devant leur père, Dieu avait fait des prodiges au champ de Tsoan, au pays d'Égypte. Il a fendu la mer et il les a fait traverser. Il a dressé les eaux tout comme un mur. Il les guidait, le jour par la nuée et la nuit par la lumière d'un feu. Il a fendu des rochers au désert et les a abreuvés de torrents d'eau. Du roc, il a fait jaillir des rivières. Il en a fait sortir l'eau comme un fleuve. Mais ils péchaient contre lui sans arrêt. Ils bravaient le Très-Haut dans le désert. Dans leur cœur, ils ont mis Dieu au défi en réclamant à manger à leur goût. Ils ont tenu des propos contre lui, disant « Dieu pourrait-il dresser une table dans le désert ?» C'est ainsi qu'il a frappé le rocher. L'eau a coulé, des torrents ont jailli. Pourrait-il aussi nous donner du pain ou procurer de la viande à son peuple ? L'Éternel entendit, il s'emporta et un feu s'alluma contre Jacob. Sa colère éclata contre Israël, car il n'avait pas fait confiance à Dieu. Il n'avait pas compté sur son secours. Il donna ordre aux nuages d'en haut, et il ouvrit les écluses du ciel. Pour les nourrir, il fit pleuvoir sur eux la manne, et il leur donna le froment du ciel. Chacun mangea de ce pain des puissants. Dieu leur fournit à satiété des vivres. Il fit souffler le vent d'est dans le ciel, et par sa force, il fit venir le vent du sud. Il fit pleuvoir de la viande sur eux, aussi abondante que la poussière. Il fit tomber une nuée d'oiseaux, aussi nombreux que le sable des mers. Il les fit tomber au milieu du camp, autour du lieu où se dressait leur tente. Ils en mangèrent jusqu'à satiété. Dieu leur avait servi ce qu'ils voulaient. Mais leur envie n'était pas assouvie. Ils avaient encore la viande à la bouche que la colère de Dieu éclata contre eux. Alors il frappa les plus vigoureux, abattant les jeunes gens d'Israël. Malgré cela, ils ont péché encore. Ils n'ont pas eu foi malgré ses prodiges. Il fit s'évanouir leurs jours de façon lamentable et terminer leurs années dans l'angoisse. Dieu les frappait, ils se tournaient vers lui, ils revenaient à lui en le suppliant instamment, se souvenant qu'il était leur rocher, que le Dieu Très-Haut était leur libérateur. Mais s'ils priaient, c'était pour le tromper. Les propos qu'ils lui tenaient n'étaient pas sincères, car leur cœur n'était pas droit envers lui, à son alliance, ils n'étaient pas fidèles. Lui, cependant, rempli de compassion, leur pardonnait au lieu de les détruire, et bien souvent détournait sa colère, ne voulant pas déchaîner toute sa fureur. Il considérait qu'ils étaient fragiles, un souffle qui passe et ne revient plus. Que de fois ils se sont rebellés contre lui dans le désert et l'ont offensé dans les lieux arides. À nouveau, ils mettaient Dieu au défi et ils attristaient le Saint d'Israël. Car ils oubliaient son œuvre puissante, comment il les avait sauvés de l'oppresseur en Égypte. Il avait fait des miracles et, au pays de Tsoan, des prodiges. Canaux et rivières changés en sang, nul ne pouvait plus s'y désaltérer. Mouches venimeuses qui les piquaient, grenouilles qui causaient leur ruine, leurs récoltes livrées aux sauterelles et le fruit de leur labeur aux criquets, leurs vignes ravagées par des grêlons et leurs figuiers sous les effets du gel, leurs troupeaux abandonnés à la grêle et leur bétail décimé par la foudre.
Il déchaîna contre eux son ardente colère, son courroux, sa fureur, et les mit en détresse, en envoyant une armée d'anges de malheur. Il donna libre cours à sa colère, et il ne leur épargna pas la mort. Au contraire, il les livra à la peste. Il frappa tous les fils aînés d'Égypte, les premiers fruits de leur virilité dans les logis de Cham. Comme un troupeau, il fit sortir son peuple, et il les conduisit dans le désert, tout comme un berger conduit ses brebis. Il les conduisit en sécurité, les préservant de tout sujet de crainte, et la mer engloutit leurs ennemis. Il les fit ensuite venir sur son territoire sacré. Il les conduisit jusqu'à la montagne qu'il s'était par lui-même acquise. Il chassa devant eux des peuples étrangers, et il attribua à chacun par le sort une part du pays en patrimoine. Il installa les tribus d'Israël dans les demeures des Cananéens. Mais ils ont voulu forcer la main au Dieu Très-Haut, et ils se sont rebellés contre lui. Ils n'ont pas respecté ses lois. Ils se sont dérobés et se sont montrés traîtres, tout comme leurs ancêtres. On ne pouvait pas leur faire confiance, pas plus qu'à l'arc dont la flèche dévie. Ils l'ont irrité avec leur haut lieu. Par leurs idoles, ils ont provoqué sa vive indignation. Dieu l'entendit, il se mit en colère et il prit Israël en aversion. Il délaissa sa maison de Silo, le tabernacle où il résidait parmi les humains. Il laissa partir en captivité le coffre sacré, trône de sa force, et livra aux ennemis sa splendeur. En colère contre les siens, il abandonna son peuple à l'épée. Le feu consuma ses adolescents, et l'on ne chanta plus l'éloge de ses jeunes mariés. Ses prêtres périrent sous les coups de l'épée, ses veuves n'eurent pas droit à des larmes. Mais, tout à coup, l'Éternel intervint, tel un dormeur sortant de sa torpeur, tel un guerrier exalté par le vin. Il frappa ses ennemis à revers, il les couvrit d'une honte éternelle. Il écarta la maison de Joseph, ne choisit pas la tribu d'Éphraïm. Mais il choisit la tribu de Juda, le mont Sion, qu'il prit en affection. C'est là qu'il édifia son sanctuaire, tels les lieux élevés, comme la terre établie pour toujours. Il a choisi son serviteur David, et il l'a tiré de ses bergeries. Il l'a pris du milieu de ses brebis pour qu'il soit berger de Jacob, son peuple, et d'Israël, qui est sa possession. David fut pour eux un berger intègre, qui les guida d'une main avisée. Psaume 89. Je veux chanter à jamais les bontés de l'Éternel et proclamer d'âge en âge sa fidélité. En effet, je peux le dire, ta bonté est établie pour l'éternité. Dans les cieux, tu as ancré ta fidélité. Tu as déclaré, j'ai contracté une alliance avec mon élu. À David, mon serviteur, j'ai fait un serment. J'affermis ta descendance pour l'éternité et j'établirai ton trône au siècle des siècles. Ô Éternel, les cieux chantent tes prodiges. L'assemblée des saints célèbre ta fidélité. Qui dans les nuées est égal à l'Éternel? Qui est comparable à l'Éternel parmi les êtres célestes? Car c'est un Dieu redoutable au conseil des saints. Il est grand, impressionnant au-dessus de tous ceux qui l'entourent. Qui, ô Éternel, ô Dieu des armées célestes, qui est puissant comme toi? Qui, ô Éternel? Ta fidélité rayonne tout autour de toi. Oui, c'est toi seul qui maîtrises l'orgueil de la mer. Quand ces vagues se déchaînent, toi, tu les apaises. C'est toi qui as écrasé Rahab, le dragon d'Égypte, le blessant à mort. Par ton bras puissant, tu as dispersé tes ennemis. À toi appartient le ciel et à toi la terre. Le monde avec tout ce qui s'y trouve, c'est toi qui les as fondés. Le nord et le sud, tu les as créés. Le mont Tabor et l'Hermon avec joie t'acclament. Ton bras est armé de force, ta main est puissante, tu as levé ta main droite. Les assises de ton trône sont justice et droit. L'amour et la vérité marchent devant toi. Oh, qu'il est heureux le peuple qui s'est acclamé. Éternel, à ta lumière il chemine. Grâce à toi, il se réjouit sans cesse. Grâce à ta justice, il s'élève. Car c'est toi qui fais sa gloire et sa force. Et c'est grâce à ta faveur que nous triomphons. Oui, de l'Éternel dépend notre protecteur. Notre roi est dans la main du Saint d'Israël. Autrefois, tu as parlé dans une révélation à ceux qui sont attachés à toi. Tu as dit, « J'ai prêté secours à un homme valeureux. Au milieu du peuple, j'ai élevé un jeune homme à une haute fonction. J'ai trouvé mon serviteur David. De mon huile sainte, je lui ai donné l'onction. Je le soutiendrai de ma forte main
et mon bras le rendra fort. Ses ennemis ne pourront jamais le surprendre, aucun homme inique ne pourra le maltraiter. J'écraserai devant lui tous ses adversaires, et je frapperai ceux qui le haïssent. Toujours mon fidèle amour l'accompagnera. Grâce à moi, il relèvera le front. J'étendrai jusqu'à la mer sa domination. J'établirai son empire jusque sur les fleuves. Il m'invoquera par ces mots. Toi, tu es mon Père et mon Dieu, le rocher où je trouve le salut. Et moi, je ferai de lui mon fils premier-né, le plus élevé des rois de la terre. Je lui garderai toujours toute ma faveur et maintiendrai fermement mon alliance avec lui. Je ferai subsister pour toujours sa postérité et son trône durera autant que les cieux. S'il arrivait que ses fils délaissent ma loi, s'ils ne se conduisaient plus selon mes décrets, s'ils venaient à transgresser mes commandements et s'ils n'obéissaient plus à mes ordonnances, je châtierai leurs péchés avec le bâton et leurs fautes par des coups. Mais je ne renierai pas mon amour pour lui. Je ne démentirai pas ma fidélité. Non, car je ne trahirai jamais mon alliance et je ne reviendrai pas sur ce que j'ai dit. Un jour, j'ai fait le serment par ma sainteté. Non, je ne pourrai jamais mentir à David. Sa lignée subsistera éternellement et son trône devant moi sera comme le soleil. Comme la lune à toujours, il se maintiendra. Là-haut, le témoin céleste en est le garant. Pourtant, tu l'as délaissé, tu l'as rejeté, et tu t'es mise en colère contre celui qui avait reçu l'onction de ta part. Tu as dédaigné l'alliance faite avec ton serviteur, et tu as profané sa couronne, la jetant à terre. Tu as fait de larges brèches dans tous ses remparts et ses fortifications, tu les as détruites. Tous les passants l'ont pillé, ses voisins le raillent. Tu as affermi ses adversaires et tu as rempli de joie tous ses ennemis. Tu as même fait dévier les coups de son glaive. Tu ne l'as pas soutenu pendant le combat. Tu as éteint sa splendeur, jeté bas son trône. Tu as abrégé sa jeunesse et tu l'as couvert de honte. Jusques à quand, Éternel, te cacheras-tu sans cesse et laisseras-tu flamber ta fureur? Veuille tenir compte de la brièveté de ma vie. As-tu donc créé pour le néant tous les hommes? Quel homme vivra sans voir le trépas? Qui échappera au séjour des morts? Seigneur, où donc sont restées tes faveurs d'antan, que, dans ta fidélité, tu avais promises par un serment à David? Pense, Seigneur, à l'opprobre de tes serviteurs, et pense à ces nombreux peuples dont je suis chargé. Pense, Éternel, aux outrages de tes ennemis, aux outrages qu'ils déversent sur les pas de l'homme qui a reçu l'onction de ta part. Béni soit l'Éternel pour l'éternité. Amen et Amen. Psaume 18. Je t'aime, ô Éternel, ma force. L'Éternel est ma forteresse, mon rocher, mon libérateur. Il est mon Dieu, le roc solide où je me réfugie. Il est mon sauveur tout-puissant, mon rempart et mon bouclier. Loué soit l'Éternel. Quand je l'ai appelé, j'ai été délivré de tous mes ennemis. La mort m'enserrait de ses liens et comme un torrent destructeur me terrifiait. Oui, le séjour des morts m'entourait de ses liens. Le piège de la mort se refermait sur moi. Alors, dans ma détresse, j'invoquai l'Éternel. Vers mon Dieu, je lançai mon appel au secours. Mon cri parvint à ses oreilles, et, de son temple, il m'entendit. La terre s'ébranla, et elle chancela. Les fondements de ses montagnes se mirent à frémir, tout secoués par sa colère. De ses narines s'élevait de la fumée, et de sa bouche surgissait un feu dévorant. Des charbons embrasés en jaillissaient. Il inclina le ciel et descendit, un sombre nuage à ses pieds. Il chevauchait un chérubin, et il volait, le vent le portait sur ses ailes. Il s'enveloppait de ténèbres pour se cacher dans leurs replis. Des nuages opaques et l'obscurité de l'orage formaient sa tente. De l'éclat brillant devant lui jaillissaient des nuages, de la grêle et des braises. L'Éternel tonna dans le ciel. Le Dieu Très-Haut fit retentir sa voix, et il lança de la grêle et des braises. Et soudain, il tira ses flèches pour disperser mes ennemis. Il lança de nombreux éclairs pour les mettre en déroute. À ta menace, ô Éternel, et au souffle tempétueux de ta colère, le fond des mers parut. Les fondements du monde se trouvèrent à nu. Du haut du ciel, il étend sa main pour me prendre, me retirer des grandes eaux.
Il me délivre d'un ennemi puissant, de gens qui me haïssent et sont plus forts que moi. Il m'affrontait au jour de mon désastre, mais l'Éternel a été mon appui. Il m'a retiré du danger, l'a éloigné de moi, il m'en a délivré à cause de son affection pour moi. L'Éternel a agi en tenant compte de ma conduite juste. Comme mes mains sont pures, il m'a récompensé. Car j'ai suivi les voies qu'il a prescrites, je n'abandonne pas mon Dieu pour m'adonner au mal. J'ai toujours ses lois sous les yeux. Je ne fais fi d'aucun de ses commandements. Envers lui, je suis sans reproche. Je me suis gardé du péché. L'Éternel m'a récompensé d'avoir agi avec droiture et d'avoir gardé les mains pures sous ses yeux. Avec ceux qui sont bienveillants, toi tu te montres bienveillant. Avec qui est irréprochable, tu es irréprochable. Et avec celui qui est pur, tu es toi-même pur. Et avec celui qui agit de manière tordue, tu empruntes des chemins détournés. Toi, tu sauves un peuple affligé, tu fais baisser les yeux aux orgueilleux. Tu fais briller ma lampe. Ô Éternel, mon Dieu, tu illumines mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe bien armée. Avec mon Dieu, je franchis des murailles. Parfaites sont les voies que Dieu prescrit. La parole de l'Éternel est éprouvée. Ceux qui le prennent pour refuge trouvent en lui un bouclier. Qui est Dieu, sinon l'Éternel? Qui est un roc? C'est notre Dieu. C'est Dieu qui m'arme de vaillance, il me trace un chemin parfait. Grâce à lui, je cours comme une gazelle, il me fait prendre position sur les hauteurs. C'est lui qui m'entraîne au combat et me fait tendre l'arc de bronze. Ta délivrance me sert de bouclier, de ta main droite tu me soutiens et ta sollicitude me grandit. Tu m'amènes à marcher sur un chemin bien large, mes jambes ne fléchissent pas. Je poursuis tous mes ennemis, je les rattrape et je ne reviens pas sans les avoir exterminés. Je frappe, aucun ne peut se relever, ils tombent sous mes pieds. Tu me rends fort pour le combat, tu fais plier mes agresseurs, les voilà à mes pieds. Tu mets mes ennemis en fuite, et ceux qui me haïssent, je les anéantis. Ils ont beau crier au secours, personne ne vient à leur aide, et s'ils appellent l'Éternel, celui-ci ne leur répond pas. Je les broie comme une poussière qu'emporterait le vent, je les balaie comme la boue des rues. En face d'un peuple en révolte, tu me fais triompher. Tu m'établis chef d'autres peuples. Un peuple qu'autrefois je ne connaissais pas, mais maintenant soumis. Au premier mot, ils m'obéissent, et des étrangers me courtisent. Les étrangers perdent courage, tremblants, ils quittent leur bastion. Dieu est vivant, qu'il soit béni, lui qui est mon rocher. Que l'on proclame la grandeur de ce Dieu qui est mon sauveur. Ce Dieu m'accorde ma revanche, il me soumet des peuples. Il me délivre de mes ennemis. Oui, tu me fais triompher d'eux, tu me délivres des hommes violents. Aussi je publie tes louanges parmi les peuples, ô Éternel, je te célèbre par mes chants. Pour son roi, l'Éternel opère de grandes délivrances. Il traite avec bonté l'homme qui de sa part a reçu l'onction d'huile sainte. David et sa postérité pour toute éternité. Psaume 106. Louez tous l'Éternel. Célébrez l'Éternel car il est bon, car son amour dure à toujours. Qui saura dire tous les exploits de l'Éternel? Qui saura publier toutes les louanges dont il est digne? Heureux tous ceux qui respectent le droit et qui font en tout temps ce qui est juste. Pense à moi, Éternel, lorsque tu manifestes ta faveur à ton peuple. Viens à mon aide pour me sauver. Fais-moi voir le bonheur de tes élus. Viens me réjouir de la joie de ton peuple, pour que je puisse me féliciter de concert avec ceux qui t'appartiennent. Comme nos pères, nous avons péché. Nous avons commis le mal, nous avons été coupables. Car en Égypte, nos pères n'ont pas considéré tes prodiges. Ils n'ont pas tenu compte de tes nombreuses actions bienveillantes. Ils se sont révoltés près de la mer des roseaux. Dieu les sauva pour l'honneur de son nom, afin de manifester sa puissance. Il apostropha la mer des roseaux qui s'assécha. Il les conduisit à travers les flots, comme à travers un désert. Il les délivra de ceux qui les haïssaient et les sauva du pouvoir ennemi. Les flots engloutirent leurs oppresseurs et pas un seul d'entre eux n'en réchappa. Alors son peuple a cru en ses paroles et il s'est mis à chanter ses louanges. Mais bien vite, ils ont oublié ses actes. Ils n'ont pas attendu de voir quels étaient ses projets. Dans le désert, ils ont été remplis de convoitises. Ils ont voulu forcer la main à Dieu dans les terres arides.
Il leur a donné ce qu'ils demandaient, mais il les a aussi fait dépérir. Dans le camp, ils ont jalousé Moïse et Aaron, qui étaient consacrés à l'Éternel. Alors la terre s'est ouverte, et elle a englouti Dathan, elle a recouvert les gens d'Abiram. Le feu a consumé leur bande, la flamme a embrasé tous ces méchants. À Horeb, ils ont façonné un veau, et se sont prosternés devant une idole en métal fondu. Ils ont troqué Dieu, leur sujet de gloire, contre la représentation d'un bœuf broutant de l'herbe. Et ils ont oublié Dieu, leur sauveur, et ses exploits accomplis en Égypte, ses grands miracles au pays de Cham, ses actes redoutables sur la mer des roseaux. Aussi Dieu parla-t-il de les détruire. Mais celui qu'il avait choisi, Moïse, se tint devant lui pour intercéder et détourner son courroux destructeur. Ils ont méprisé un pays de rêve parce qu'ils n'ont pas cru à sa parole. Ils ont protesté au fond de leur tente, ils ont désobéi à l'Éternel. Alors il agita la main contre eux pour les faire périr dans le désert, pour disperser leurs descendants parmi les autres peuples et les disséminer en tout pays. Ils se sont attachés au Baal de Péor, et ils ont mangé des victimes qu'on avait sacrifiées à des dieux morts. Ils ont irrité Dieu par leurs agissements, et un fléau éclata parmi eux. Phinéas intervint en justicier, et le fléau s'arrêta aussitôt. Cela lui fut compté comme acte juste pour tous les âges, pour l'éternité. Ils ont irrité Dieu à Mériba, et ils ont causé du tort à Moïse. Ils l'ont si vivement exaspéré qu'il s'est mis à parler sans réfléchir. Ils n'ont pas exterminé les peuplades que l'Éternel leur avait désignées. Ils se sont mêlés aux populations païennes et ont imité leurs agissements. Ils ont adoré leurs divinités qui sont devenues un piège pour eux. Ils ont même offert leurs fils et leurs filles en sacrifice à des démons. Ils ont répandu le sang innocent, le sang de leurs fils, le sang de leurs filles. Ils ont sacrifié aux idoles de Canaan. Et le pays fut souillé par ces meurtres. Par leurs pratiques, ils se sont rendus impurs, ils se sont prostitués par leurs actes. L'Éternel se mit en colère contre son peuple, et il prit en aversion tous les siens. Il les livra à la merci de peuples étrangers, ceux qui les haïssaient dominèrent sur eux. Leurs ennemis les opprimèrent et les humilièrent. Bien souvent, l'Éternel les délivra, mais ils ne pensaient qu'à se révolter, et ils s'obstinaient dans leurs fautes. Pourtant, il considéra leur détresse quand il entendit leurs cris suppliants. Il prit en compte en leur faveur son alliance, et il renonça à les affliger, car son amour pour eux était très grand. Il éveilla pour eux la compassion de tous ceux qui les retenaient captifs. Délivre-nous, Éternel, notre Dieu. Rassemble-nous du sein des autres peuples. Nous te célébrerons, toi qui es saint, et mettrons notre gloire à te louer. Béni soit l'Éternel, Dieu d'Israël, d'éternité jusqu'en éternité, et que le peuple entier réponde « Amen ». Louez l'Éternel. Psaume 105. Louez l'Éternel et faites appel à lui. Publiez parmi les peuples ses hauts faits. Chantez à sa gloire et célébrez-le en musique. Racontez sans cesse toutes ses merveilles. Soyez fiers de lui, car il est très saint. Que le cœur de ceux qui sont attachés à l'Éternel soit rempli de joie. Tournez-vous vers l'Éternel, faites appel à sa force. Aspirez à vivre constamment en sa présence. Souvenez-vous des merveilles qu'il a accomplies. Rappelez-vous ses prodiges et les jugements qu'il a prononcés. Vous, les descendants d'Abraham, son serviteur, vous, descendants de Jacob, vous qu'il a choisi. Notre Dieu, c'est l'Éternel. Sur toute la terre s'exercent ses jugements. Il se souvient pour toujours de son alliance, de ce qu'il a donné sa parole pour 1000 générations. Il a conclu un traité avec Abraham et l'a confirmé par serment à Isaac. Il l'a confirmé à Jacob en faisant une loi et, pour Israël, une alliance pour toujours. Il a déclaré « Je te donnerai le pays de Canaan, ce sera la part que vous allez posséder. » Il n'était alors qu'un très petit nombre, une poignée d'immigrants, allant çà et là, d'une peuplade à une autre, d'un royaume vers un autre peuple. Mais Dieu ne laissa personne les persécuter. Il les réprimanda des rois à leur sujet. Ne maltraitez pas ceux qui me sont consacrés, et ne faites pas de mal à ceux qui sont mes prophètes. Il fit venir la famine sur tout le pays, les privant de pain. Il envoya devant eux un homme, Joseph, vendu comme esclave. On chargea ses pieds de chaînes, son cou d'un carcan de fer, jusqu'au jour où s'accomplit ce que Joseph avait annoncé. Alors la parole prononcée par l'Éternel montra qu'il avait raison. Le roi ordonna de le délier. Le dominateur des peuples le fit relâcher
et il l'établit seigneur sur son royaume. Il le nomma gouverneur de tous ses domaines pour donner ses instructions à ses ministres, comme il le jugerait bon, pour enseigner la sagesse à ses conseillers. Puis Israël se rendit en Égypte. Jacob émigra au pays de Cham. Dieu rendit son peuple très fécond, plus puissant que ses ennemis. Il changea les dispositions de ceux-ci qui se mirent à haïr son peuple, à préparer le malheur de ses serviteurs. Alors il leur envoya Moïse, son serviteur, Aaron qu'il avait choisi. En Égypte, ils accomplirent sur son ordre des miracles et de grands prodiges au pays de Cham. Il envoya les ténèbres qui couvrirent le pays, et les Égyptiens cessèrent de résister à ses ordres. Il changea leurs eaux en sang et fit mourir leurs poissons. Il fit grouiller de grenouilles le pays entier jusqu'aux chambres de leur roi. Sur un ordre de sa part, parurent des mouches venimeuses, les moustiques envahirent le pays entier. Au lieu de la pluie, il leur envoya la grêle, et il fit tomber la foudre sur tout leur pays. Il frappa leurs vignes et leurs figuiers, et brisa les arbres de leur territoire. Sur un ordre de sa part, d'innombrables sauterelles et des criquets arrivèrent pour dévorer toute l'herbe à travers tout le pays et tous les produits de leur terre. Puis il fit mourir tous les fils aînés dans leur pays, premier fruit de leur vigueur virile, et il fit sortir les siens avec de l'argent, de l'or, sans qu'aucun trébuche parmi ses tribus. Les Égyptiens se réjouirent de les voir partir, car devant ce peuple, ils étaient terrorisés. Il étendit la nuée comme un rideau protecteur, et il fit briller un feu pour les éclairer la nuit. Parce qu'ils le demandèrent, il leur envoya des cailles et les rassasia du pain qui venait du ciel. Il fendit la roche et l'eau en jaillit. À travers la steppe aride, elle coula comme un fleuve, car il se souvint d'Abraham, son serviteur, et de la promesse sainte qu'il lui avait faite. Il fit sortir du pays son peuple dans l'allégresse et ceux qu'il avait choisis avec des cris de triomphe. Il leur a donné les terres occupées par d'autres peuples et les a fait profiter du travail que ces populations avaient accompli pour qu'ils obéissent à ce qu'il avait prescrit et qu'ils respectent ses lois. Louez l'Éternel. 5e livre des Psaumes. Psaume 107. Célébrez l'Éternel, car il est bon, car son amour dure à toujours. Qu'ils le proclament tous ceux que l'Éternel a délivrés, qu'il a sauvés des mains de l'oppresseur et qu'il a rassemblés de tout pays, de l'Est, de l'Ouest, du Nord et du Midi. Les uns erraient dans le désert où il n'y a personne, sans trouver le chemin d'une ville habitée. Ils étaient affamés, ils avaient soif et ils étaient tout près de défaillir. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel et il les délivra de leurs angoisses. Il les mena par un chemin tout droit et les dirigea vers une ville habitable. Qu'il loue donc l'Éternel pour son amour, pour ses merveilles en faveur des humains. Il a désaltéré les assoiffés, il a comblé de biens les affamés. D'autres se trouvaient dans des lieux où régnaient d'épaisses ténèbres et l'obscurité la plus noire, enchaînés dans la misère et les fers pour avoir bravé les commandements de Dieu et méprisé les desseins du Très-Haut. Il les humilia en les astreignant à un dur labeur. Ils succombaient, privés de tout secours. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel et il les délivra de leurs angoisses. Il les fit sortir des lieux sombres et ténébreux, il rompit les liens qui les retenaient. Qu'il loue donc l'Éternel pour son amour, pour ses merveilles en faveur des humains, car il a brisé les portes de bronze et il a rompu les verrous de fer. Des insensés, vivant dans le péché, s'étaient rendus malheureux par leur faute. Tout aliment répugné à leur bouche, ils approchaient des portes de la mort. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, et il les délivra de leurs angoisses. Il dit un mot et les guérit, et il les fit échapper à la tombe. Qu'il loue donc l'Éternel pour son amour, pour ses merveilles en faveur des humains, et qu'il lui offre des sacrifices de reconnaissance, qu'avec des cris de joie, il raconte ses œuvres. D'autres s'étaient embarqués sur la mer, dans des bateaux, et ils vaquaient à leurs occupations sur de profondes eaux. Ceux-là ont vu les œuvres de l'Éternel et ses prodiges sur la haute mer. À sa parole, il fit lever un vent impétueux qui souleva les flots. Tantôt ils étaient portés jusqu'au ciel, tantôt ils retombaient dans les abîmes, et ainsi, mis à mal, ils défaillaient. Pris de vertige, ils titubaient comme ivres, et tout leur savoir-faire s'était évanoui. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, et il les délivra de leurs angoisses. Il calma la tempête, et fit taire les flots qui s'étaient soulevés contre eux. Ce calme fut pour eux cause de joie, et Dieu les guida au port désiré.
Qu'ils louent donc l'Éternel pour son amour, pour ses merveilles en faveur des humains. Qu'ils disent sa grandeur dans l'assemblée du peuple et qu'ils le louent au conseil des autorités. Il peut faire tarir les fleuves et les transformer en désert, ou changer les sources d'eau en lieux secs. D'un sol fertile, il fait une saline, quand ses habitants pratiquent le mal. Mais il change aussi le désert en lac, et la terre aride en source d'eau vive, et il y établit ceux qui ont faim, pour qu'ils y fondent une ville habitable, qu'ils ensemencent des champs et plantent des vignes qui porteront des fruits en abondance. Il les bénit en sorte qu'ils se multiplient, et il ne laisse pas décroître leur bétail. D'autres sont réduits à un petit nombre, écrasés sous le poids de l'oppression, du malheur et de la souffrance. Dieu répand le mépris sur les puissants, les fait errer dans un désert sans route. Mais il délivre le pauvre de la détresse et rend les familles fécondes comme le petit bétail. Les hommes droits le voient et ils s'en réjouissent, mais toute méchanceté a la bouche close. Que celui qui est sage prête attention à tout cela et qu'il médite sur l'amour de l'Éternel. Psaume 37. Ne t'irrite pas contre les méchants, ne jalouse pas ceux qui font le mal, car rapidement, comme l'herbe au champ, ils seront fauchés et se faneront comme la verdure. Mets en l'Éternel toute ta confiance, fais ce qui est bien, et dans le pays tu demeureras et tu jouiras de bons pâturages en sécurité. En Dieu, mets ta joie, et il comblera les vœux de ton cœur. C'est à l'Éternel qu'il te faut remettre ta vie tout entière. Aie confiance en lui, et il agira. Il fera paraître ta justice comme la lumière, et ton droit comme le soleil à midi. Demeure en silence devant l'Éternel. Attends-toi à lui, ne t'irrite pas contre ceux qui réussissent dans leurs entreprises en mettant en œuvre de mauvais desseins. Laisse la colère, calme ton courroux, ne t'irrite pas, car, en fin de compte, tu ferais le mal. Or, qui fait le mal sera retranché. Mais ceux qui comptent sur l'Éternel auront le pays comme possession. D'ici peu de temps, finis le méchant. Tu auras beau le chercher, il ne sera plus. Mais ceux qui sont humbles auront le pays comme possession et ils jouiront d'une grande paix. Le méchant complote pour faire du tort au juste. Il grince des dents contre lui. Pourtant l'Éternel se moque de lui, car il voit venir le jour de sa perte. Les méchants tirent l'épée. Ils bandent leur arc pour tuer le pauvre et le défavoriser, et pour égorger tous les gens qui suivent la voie droite. Mais leur propre épée leur transpercera le cœur, et quant à leurs arcs, ils seront brisés. Le peu que possède celui qui est juste vaut bien mieux que la richesse de nombreux méchants. Les méchants verront leur pouvoir brisé, mais l'Éternel reste le soutien des justes. L'Éternel tient compte de ce qu'est la vie des gens sans reproche, et leur patrimoine demeure à jamais. Pour eux, pas de honte au temps du malheur, et, dans les jours de famine, ils auront de quoi se rassasier. Les méchants périssent et les ennemis de l'Éternel sont comme les fleurs des prés. Ils disparaîtront, comme une fumée, ils s'évanouiront. Le méchant emprunte, mais il ne rend pas. Le juste a pitié, il est généreux. Ceux que Dieu bénit auront le pays comme possession, mais ceux qu'il maudit seront retranchés. Lorsque la conduite de quelqu'un lui plaît, l'Éternel lui donne d'affermir sa marche dans la vie. Il peut trébucher, mais il ne s'écroule pas. L'Éternel le tient par la main. Depuis ma jeunesse jusqu'à mon âge avancé, jamais je n'ai vu celui qui est juste être abandonné, ni ses descendants mendier leur pain. Tout au long des jours, il a compassion et il prête aux autres. Ses enfants seront en bénédiction. Évite le mal, accomplis le bien. Tu demeureras pour toujours. Car l'Éternel aime la droiture et il n'abandonne pas ceux qui lui sont attachés. Mais les malfaisants seront supprimés. La postérité de tous les méchants sera retranchée, tandis que les justes auront le pays comme possession. Ils l'habiteront éternellement. Des paroles sages sortent de la bouche de ceux qui sont justes, et leur langue parle selon la droiture. Ils ont dans leur cœur la loi de leur Dieu, et ils ne trébuchent pas. Le méchant épie le juste, il cherche à le mettre à mort. L'Éternel ne le livre pas en son pouvoir, il ne le laissera pas être condamné dans un jugement. Attends-toi à l'Éternel, règle ta conduite selon ce qu'il a prescrit. Il t'honorera par la possession du pays. Tu verras comment tous les malfaisants seront retranchés. J'ai vu le méchant dans sa violence, croître comme un arbre florissant bien enraciné sur son sol natal. Puis je suis passé par là. Voici qu'il n'est plus. Et j'ai eu beau le chercher, il est introuvable. Considère l'homme intègre,
Oui, observe l'homme droit. Alors tu constateras que l'homme de paix a un avenir. Au contraire, les rebelles seront détruits tous ensemble, et les méchants n'auront plus aucun avenir. Le salut des justes vient de l'Éternel, et il est leur forteresse au jour de détresse. Il leur vient en aide, et il les délivre. Il les fait échapper aux méchants et les sauve, car ils ont cherché leur refuge en lui. Psaume 69. Ô mon Dieu, sauve-moi, j'ai de l'eau jusqu'au cou. Dans une boue profonde, je m'enlise, sans point d'appui. Me voici descendu au plus profond des eaux, un fort courant m'emporte. Je m'épuise à crier, mon gosier est brûlant. Mes yeux se sont usés à attendre mon Dieu. Car ceux qui me haïssent sans la moindre raison ont dépassé le nombre des cheveux de ma tête. Ils sont puissants, mes ennemis menteurs, qui veulent me détruire. Je dois restituer ce que je n'ai pas extorqué. Ô Dieu, tu sais comme j'ai été insensé, et mes actes coupables ne te sont pas cachés. Qu'ils ne soient pas dans la honte à cause de moi, ceux qui ont mis leur espérance en toi. Ô Éternel, ô Seigneur des armées célestes, que ceux qui se tournent vers toi ne soient pas à cause de moi remplis de confusion, Dieu d'Israël. Car c'est pour toi que je porte l'opprobre et que la confusion me couvre le visage. Me voilà devenu étranger pour mes frères et comme un inconnu pour les fils de ma mère. L'amour que j'ai pour ta maison est en moi comme un feu qui me consume, et les insultes des hommes qui t'insultent sont retombées sur moi. Quand je pleure et je jeûne, je reçois des insultes. Je me revêts d'une toile de sac et je deviens pour eux un objet de risée. Les gens qui sont assis sur la place publique aux portes de la ville et les buveurs d'alcool font de moi leur chanson. Quant à moi, je t'exprime ma prière. Ô Éternel, n'est-ce pas le moment de montrer ta faveur? Exauce-moi, ô Dieu, dans ton immense amour et sauve-moi dans ta fidélité. Tire-moi de la boue, que je n'enfonce pas. Viens donc me délivrer de ceux qui me haïssent et des profondes eaux. Que je ne sois pas emporté par le fort courant d'eau et que l'abîme ne m'engloutisse pas. Que le gouffre béant ne se referme pas sur moi. Réponds-moi, Éternel, ton amour est si bon. Dans ta grande compassion, occupe-toi de moi. Ne te détourne plus de moi, ton serviteur. Je suis dans la détresse, réponds-moi sans tarder. Approche-toi de moi, viens me sauver la vie. Oui, viens me libérer, car j'ai des ennemis. Toi, tu sais comme je subis l'opprobre, quelle est ma honte et mon ignominie. Ils sont là, devant toi, tous mes persécuteurs. L'opprobre me brise le cœur, je ne m'en remets pas. J'espère un geste de sympathie en ma faveur, mais mon attente est vaine. Quelqu'un qui me console, mais je n'en trouve pas. Ils ont mis du poison dans le pain que je mange. Pour étancher ma soif, ils m'offrent du vinaigre. Que leur banquet devienne un piège devant eux. Que leur tranquillité soit comme un traquenard. Que leurs yeux s'obscurcissent au point de ne plus voir. Fais-leur courber le dos continuellement. Que ton indignation se déverse sur eux. Que ta colère ardente les atteigne. Que les lieux où ils campent soient dévastés, que leur demeure soit privée d'habitants. Ils se sont acharnés sur celui que tu as frappé. Ils se sont répandus en commérage sur les malheurs de ceux que tu avais blessés. Charge-les donc de tous leurs crimes, et qu'ils ne soient pas mis au bénéfice de ta justice. Que leur nom soit rayé du livre des vivants, qu'ils ne soient pas inscrits parmi les justes. Je suis affligé et je souffre, mais ton secours, ô Dieu, me mettra à l'abri. Alors je te louerai, ô Dieu, dans mes cantiques, je dirai ta grandeur avec reconnaissance. Voilà, ô Éternel, qui te plaît plus qu'un bœuf ou qu'un taureau ayant sabots et cornes. Ô vous, les affligés, voyez, réjouissez-vous. Oui, vous qui vous tournez vers Dieu, que votre cœur soit vivifié. Car l'Éternel entend les cris des défavorisés. Il ne méprise pas ceux qui lui appartiennent quand ils sont en prison. Que le ciel et la terre entonnent ses louanges, et que les mers l'acclament avec tout être qui s'y meut. Car Dieu viendra sauver la ville de Sion, et il rebâtira les cités de Juda. On y habitera, on les possédera. Quant à la descendance des serviteurs de l'Éternel, elle en héritera, et ceux qui l'aiment y feront leur demeure. Psaume 68. Que Dieu se lève, et voici, ses adversaires sont dispersés, ses ennemis fuient devant lui.
Tu les dissipes comme une fumée se dissipe, comme la cire qui fond au feu. Ainsi périssent devant Dieu tous les méchants. Alors les justes se réjouiront, et ils seront dans l'allégresse devant Dieu. Oui, ils seront remplis de joie. Chantez à Dieu, louez-le par vos chants. Frayez la voix de celui qui chevauche les nuées. Son nom est l'Éternel. Exultez de joie devant lui. Il est le Père des orphelins, le défenseur des veuves. Oui, tel est Dieu dans sa sainte demeure. Dieu accorde aux gens seuls une famille. Il donne aux prisonniers de sortir libres, dans la joie. Seuls les rebelles sont confinés dans un désert aride. Ô notre Dieu, quand tu sortis en tête de ton peuple, quand tu marchas dans le désert. La terre alors trembla, le ciel fondit en eau, devant Dieu, le Dieu du mont Sinaï, devant Dieu, le Dieu d'Israël. Tu répandis, ô Dieu, une pluie bienfaisante, pour affermir le peuple qui t'appartient alors qu'il était épuisé. Ton peuple habite dans le lieu que tu as préparé, ô Dieu, dans ta bonté, pour que les pauvres s'y installent. Le Seigneur dit un mot, et aussitôt les messagères d'une bonne nouvelle font une armée nombreuse. Les rois des armées ennemies s'enfuient, et c'est la débandade. Celles qui sont restées à la maison partagent le butin. Allez-vous rester au repos auprès des bergeries? Les ailes de la colombe sont argentées et son plumage est jaune d'or. Lorsque le Tout-Puissant y dispersa les rois, il neigeait sur le mont Salmon. Vous, montagnes sublimes, monts du Bassan, monts aux cimes nombreuses, monts du Bassan, pourquoi jalousez-vous, monts aux cimes nombreuses, le mont choisi par Dieu pour résidence? Néanmoins, l'Éternel y habitera pour toujours. Les chars de Dieu sont innombrables, il y en a des milliers, et l'Éternel est parmi eux. Il est venu du Sinaï jusqu'à son sanctuaire. Tu es monté sur la hauteur, tu as emmené des captifs. Et tu as prélevé des dons parmi les hommes, et même parmi les rebelles, pour ta demeure, Éternel Dieu. Béni soit le Seigneur, jour après jour, car il nous prend en charge, ce Dieu qui est notre Sauveur. Dieu est pour nous un Dieu qui sauve. L'Éternel, le Seigneur, peut nous délivrer de la mort. Mais Dieu fracassera le crâne de ses ennemis, la tête chevelue des hommes dont la conduite est coupable. Le Seigneur a déclaré, « Des monts du Bassan, je les ramènerai des profondeurs marines, afin que tu baignes tes pieds dans le sang de ses ennemis et que tes chiens prennent leur part à la curée. » On voit arriver ton cortège, ô Dieu, oui, le cortège de mon Dieu, mon roi dans le lieu saint. Les chanteurs sont en tête, les musiciens en queue, ils viennent au milieu de jeunes filles, battant du tambourin. Bénissez Dieu dans vos rassemblements, bénissez le Seigneur, vous, issus d'Israël. En tête marche Benjamin, le plus petit, puis les chefs de Juda, avec leurs grandes troupes, les chefs de Zabulon et ceux de Nephtali. Ton Dieu a décidé de te prodiguer de la force. Veuille accomplir avec puissance, ô Dieu, tes œuvres envers nous, depuis ton sanctuaire qui domine Jérusalem. Des rois t'y apporteront leurs présents. Menace-le, le crocodile qui se tapit parmi les joncs, de même que le troupeau des taureaux avec les veaux des peuples, et qu'ils viennent se prosterner en offrant leurs lingots d'argent. Disperse-les, ces peuples aimant la guerre. De nobles messagers arrivent de l'Égypte, les Éthiopiens accourent, les mains tendues vers Dieu. Royaume de la terre, chantez à Dieu, louez le Seigneur par vos chants. Oui, chantez-en l'honneur de celui qui chevauche dans les cieux antiques, et qui fait résonner sa voix, une voix éclatante. Proclamez de Dieu la puissance. Il est majestueux au-dessus d'Israël, et sa puissance éclate dans les nuées. Que tu es redoutable, ô Dieu, depuis ton sanctuaire. Lui, il est le Dieu d'Israël, et il donne à son peuple force et puissance. Béni soit Dieu. Psaume 104. Que tout mon être bénisse l'Éternel. Ô Éternel, mon Dieu, que tu es grand. Tu es revêtu de splendeur et de magnificence. Tu t'enveloppes de lumière comme on se revêt d'un manteau, et tu déploies le ciel comme une tente.
Tu fixes au-dessus des eaux du ciel la charpente de tes hautes demeures. Tu fais des nuages de ton char, tu te déplaces sur les ailes du vent. Tu fais des vents tes messagers, les éclairs étincelants sont tes serviteurs. Tu as fondé la terre sur ses bases pour qu'elle reste inébranlable à tout jamais. Les eaux de l'abîme la recouvraient tout comme un vêtement, sur les montagnes les eaux reposaient. À ta menace, elles se sont enfuies, au bruit de ton tonnerre, elles se sont vite élancées, gravissant des montagnes, dévalant vers des plaines, jusqu'à l'endroit que tu leur avais assigné. Tu as fixé une limite que les eaux ne franchiront plus, et elles ne reviendront plus pour submerger la terre. Tu fais jaillir des sources pour alimenter des torrents qui coulent entre les montagnes. Elles abreuvent les animaux des champs, et les onagres y étanchent leur soif. Les oiseaux nichent sur leurs rives et chantent au sein du feuillage. De tes hautes demeures, tu arroses les monts. La terre est rassasiée par l'effet de tes œuvres. Tu fais pousser l'herbe pour le bétail, et tu fais prospérer les plantes cultivées par les hommes, afin qu'ils tirent de la terre le pain pour se nourrir. Le vin réjouit le cœur de l'homme et fait resplendir son visage, le rendant brillant plus que l'huile. Le pain restaure sa vigueur. Les arbres, ouvrage de l'Éternel, sont pleins de sève. Tels sont les cèdres qu'il a plantés. C'est là que nichent les oiseaux, et la cigogne a sa demeure dans les cyprès. Les bouquetins ont leur retraite sur les monts élevés, et les rochers sont le refuge des damans. Tu as formé la lune pour marquer les dates des fêtes. Le soleil sait quand il se couche. Tu fais descendre les ténèbres, et c'est la nuit. Alors les hôtes des forêts se mettent tous en mouvement. Les lionceaux rugissent après leur proie, ils demandent à Dieu leur nourriture. Mais dès que paraît le soleil, ils se retirent pour se coucher dans leur tanière. Et l'homme sort pour se livrer à son activité, accomplir son travail jusqu'à la nuit. Combien tes œuvres sont nombreuses, ô Éternel! Tu as tout fait avec sagesse, la terre est pleine de tout ce que tu as réalisé. Voici la mer immense qui s'étend à perte de vue, peuplée d'animaux innombrables, des plus petits jusqu'aux plus grands. Les bateaux la parcourent, ainsi que le monstre marin que tu as fait pour qu'il y joue. Ils comptent sur toi, tous ces êtres, pour recevoir leur nourriture, chacun au moment opportun. Tu la leur donnes, ils la prennent. Ta main s'ouvre et ils sont comblés de bonnes choses. Tu te détournes, ils sont épouvantés. Tu leur ôtes le souffle, les voilà qui périssent, redevenant poussière. Et si tu envoies ton esprit, ils sont créés, tu renouvelles l'aspect de la terre. Que l'Éternel soit à jamais glorifié, qu'il se réjouisse de ses œuvres. Son regard fait trembler la terre, il touche les montagnes et elles fument. Je veux chanter pour l'Éternel, ma vie durant, célébrer mon Dieu en musique tant que j'existerai. Que mes paroles lui soient agréables. Moi, j'ai ma joie en l'Éternel. Que les pécheurs soient ôtés de la terre, que les méchants n'existent plus. Que tout mon être bénisse l'Éternel. Oui, louez l'Éternel. Psaume 22. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Tu restes loin, tu ne viens pas me secourir malgré toutes mes plaintes. Mon Dieu, le jour j'appelle, mais tu ne réponds pas. La nuit je crie, sans trouver de repos. Pourtant tu es le Saint, qui siège sur ton trône, au milieu des louanges d'Israël. En toi déjà, nos pères se confiaient, oui, ils comptaient sur toi, et tu les délivrais. Lorsqu'ils criaient à toi, ils étaient délivrés. Lorsqu'ils comptaient sur toi, ils n'étaient pas déçus. Mais moi, je suis un ver, je ne suis plus un homme. Tout le monde m'insulte, le peuple me méprise. Ceux qui me voient se rient de moi. Tous, ils ricanent en secouant la tête. Ils se confient en l'Éternel? Eh bien que maintenant l'Éternel le délivre. Puisqu'il trouve en lui son plaisir, qu'il le libère donc. Toi, tu m'as fait sortir du ventre maternel, tu m'as mis en sécurité sur le sein de ma mère. Dès mon jeune âge, j'ai été placé sous ta garde. Dès avant ma naissance, tu es mon Dieu. Ne reste pas si loin de moi, car le danger est proche, et il n'y a personne qui vienne pour m'aider. De nombreux taureaux m'environnent. Ces fortes bêtes du bassan sont tout autour de moi. Ils ouvrent largement leur gueule contre moi. Ils sont comme un lion qui rugit et déchire. Je suis comme une eau qui s'écoule, et tous mes os sont disloqués. Mon cœur est pareil à la cire, on dirait qu'ils se fond en moi. Ma force est desséchée comme un tesson d'argile, ma langue colle à mon palais, tu me fais retourner à la poussière de la mort. Des hordes de chiens m'environnent, la meute des méchants m'assaille. Ils ont percé mes mains, mes pieds,
je pourrais compter tous mes os. Ils me regardent, ils me toisent, ils se partagent mes habits et tirent au sort ma tunique. Mais toi, ô Éternel, ne reste pas si loin. Ô toi, ma force, viens en hâte à mon aide. Délivre ma vie de l'épée, protège-moi de la fureur des chiens, délivre-moi de la gueule du lion, préserve-moi des cornes des taureaux. Oui, tu m'as répondu. Je proclamerai à mes frères quel Dieu tu es, je te louerai dans l'assemblée. Vous tous qui craignez l'Éternel, célébrez-le. Descendants de Jacob, glorifiez-le. Descendants d'Israël, redoutez-le. Il n'a ni mépris ni dédain pour le pauvre dans l'affliction. Il n'a pas détourné son regard loin de lui. Non, il a écouté l'appel à l'aide qui lui lançait. Grâce à toi, je te loue dans la grande assemblée, j'accomplirai mes vœux devant ceux qui te craignent. Que les malheureux mangent et qu'ils soient rassasiés. Oui, qu'ils louent l'Éternel, ceux qui vivent pour lui. Que votre vie dure toujours. Aux confins de la terre, tous les peuples du monde se souviendront de l'Éternel. Tous, ils se tourneront vers lui, et toutes les peuplades se prosterneront devant lui. Car l'Éternel est roi, et il domine sur les peuples. Tous les grands de la terre mangeront et l'adoreront, et ceux qui s'en vont vers la tombe, ceux dont la vie décline, se prosterneront devant lui. Leur postérité, à son tour, servira l'Éternel, et parlera de lui à la génération qui viendra après elle. Ils proclameront sa justice, et ils annonceront au peuple qui va naître ce qu'a fait l'Éternel.